Dobry, jesteśmy widzowie z tej strony Lodzik. Dzisiaj to jest Wojanek! Wojanek, co to jest multivitamina? Tak, i on można go kupić w Biedronce. On jest żółty. I wszyscy się u mnie w komentarzach pytali, jaki ja mam model telefonu. Ja No. mam model telefonu Motorola i G62. No. Dobra, piję już. A ma piję. Samsunga. Już piję. Jak ja mam nakryć? Ale dobra. Ile oceniać? To akurat 10 na... Nie. A, nie oceniamy. Nawet mógł dać 11. 12. Ja też 11. Ja 12, 11. 11,5. też Na 11. I pół. Żegnamy, to na shorta leci. Na razie. Na